La kaffarata laha illa dzalik. Tidak ada yang boleh menggantikan sembahyang. Sembahyang tak bisa digantikan dengan istighfar. Sembahyang tak boleh digantikan dengan haji dan umrah. Sembahyang tak boleh digantikan dengan sedekah. La kaffarata illa dzalik. Sembahyang hanya boleh ditebus dengan sembahyang. As-salatu imaduddin. Sembahyang adalah tiang daripada agama Islam. Yang pertama, mandi taubat. Ma min muslimin yudhnibu dzamban, silap salah berhenti, mandi taubat, selepas itu sembahyang salat sunat taubat, selepas itu istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jangan hitung kira dengan tangan, sebab tangan ni paling banyak 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 40. Lepas tu kita pun lupa. Maka gunakan tasbih. Tengok sebanyak-banyak. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah. Kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada. Ma'akalta fa'afnaita. Makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa malabista fa'ablaita. Yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa ma tasaddaqta fa amdaita. Yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah. Kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas. Tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan. Kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi, dan lainnya. Berkah selalu. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin muslimat jamaah fardu subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Man shallat subha fi jama'atin, siapa yang sembahyang subuh berjamaah, faka'annama shallal laila kullah, dapat pahala seperti salat sepanjang malam. Mudah-mudahan kita diberikan istiqamah melaksanakan subuh berjamaah. Man shallat subha fi jama'atin, siapa yang sembahyang subuh berjamaah, kana fi zimmatillah, dia senantiasa dalam lindungan Allah zahir dan batin. Kalau kita ingin dapat lindungan Allah dari terbit matahari hingga tenggelam, maka di antara ikhtiar kita adalah salat berjamaah. Maka di antara doa kita, Rabbana ja'alna muqimas salah, jadikan kami orang yang menegakkan salat, wa min zurriyatina, sampai kepada anak cucu kami hingga hari kiamat nanti, semuanya orang-orang yang melaksanakan salat berjamaah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kain yang menutup rambut perempuan, bahasa Arabnya khimar. Kain pendek, sebelum dia pakai hijab panjang, dia tutup, dia ikatkan supaya tak terkeluar rambut itu. Kain kecil yang mengikat rambut itu bahasa Arabnya khimar. Sedangkan air anggur
buah anggur yang sudah masak kemudian dihancurkan, selepas itu ditapis, airnya disimpan selama 7 hari, selepas itu melalui proses namanya fermentasi, lalu kemudian keluarlah satu zat bernama khamar, maka bahasa Arabnya disebut air anggur itu dengan khamar. Kain yang menutup kepala khimar, air yang diminum khamar. Apa kesamaan antara khimar dengan khamar? Kalau menutup kepala khimar, kalau khamar diminum menutup isi kepala, sehingga tiada lagi boleh membezakan mana halal, mana haram, mana baik, mana buruk, mana elok, mana tak elok, mana hitam, mana putih, mana kawan, mana lawan. Maka disebut dia dengan khamar. Maka dalam Quran itu yang ada khamar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu. Sesungguhnya khamar, wal maisir judi, wal ansabu menyembelih haiwan untuk diberikan kepada jin, kepada hantu, kepada pokok kayu, wal azlamu mengundi nasib. Jadi diambil 3 batang anak panah, dimasukkan ke dalam tabung, lalu bila mereka ingin pergi berniaga, berdagang, dia goncang. Bila terambil anak panah yang tertulis jangan pergi, dia tak pergi. Bila terambil anak panah yang tak ada tulisan apa-apa, dia goncang sekali lagi. Maka dalam Islam diharamkan nasib kita ini dibuat kepada goncangan anak panah. Maka orang Islam bila dia nak pergi, dia pergi saja, dia serahkan pada Allah. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Ada seorang disuruh memilih antara 3. Yang pertama membunuh, yang kedua berzina, yang ketiga meminum khamar. Pilih antara 3. Setelah dia pikir-pikir, membunuh ni dosa besar, menghilangkan nyawa orang. Berzina ni mohon maaf juga dosa besar, kerana merosakkan kehormatan orang. Maka yang paling ringan di antara 3 ni adalah minum khamar. Maka dia minum khamar. Selepas dia minum khamar, dia pun mabuk, ingatannya hilang, pikiran hilang, lalu dia pun berzina. Selepas dia berzina, dia pun takut orang lain tahu, akhirnya dia membunuh. Maka dengan khamar ke semua pintu dosa masuk. Maka awal masuk pintu dosa adalah daripada khamar, sebab dia merosakkan akal fikiran. Maka Islam ini datang, dia menjaga 5. Yang pertama hifzun nafs, menjaga nyawa. Yang kedua hifzul arad, menjaga kehormatan. Yang ketiga hizbul mal, menjaga harta. Yang keempat hifzuddin, menjaga agama. Yang kelima adalah menjaga harta, menjaga agama, menjaga nyawa, menjaga kehormatan, menjaga kemuliaan. Semua yang dijaga ini dirosakkan oleh khamar. Yang ada di dalam Al-Quran anak khamar saja. Sedangkan daun ganja tak ada dalam Al-Quran, narkotika tak ada dalam Quran, sabu-sabu tak ada dalam Al-Quran, buah kecubung tak ada dalam Quran, air nira yang dibagi dengan ragi disimpan selama beberapa hari berubah menjadi tua tak ada dalam Quran. Yang ada hanya khamar saja. Lalu kenapa yang lain-lain ini ikut menjadi haram? Dasar pengambilan hukum dalam Islam ada 4. Yang pertama Quran. Tak ada dalam Quran hadis. Tak ada dalam hadis ijma', kesepakatan ulama. Tak ada dalam ijma' qiyas. Qiyas itu artinya menetapkan sesuatu yang belum ada hukumnya,
kepada sesuatu yang sudah ada hukumnya dengan melihat kesamaan. Nanti kalau suatu zaman ada suatu alat, suatu makanan, suatu ubat yang boleh menghilangkan akal fikiran, dia sama macam khamar, maka hukum dia disamakan dengan khamar. Itu namanya qiyas. Jadi semua narkotik, sabu-sabu, semua yang menghilangkan akal fikiran, tuakkah dia, buah kecubungkah dia, maka hukumnya disamakan dengan khamar. Begitulah Allah Subhanahu wa taala ingin menyelamatkan manusia, maka diturunkanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa Al-Qur'an, maka Al-Qur'an pun datang, tapi mengharamkannya tidak sekali haram. Kenapa pengharaman khamar ini tidak sekali haram? Kerana orang Arab pagi dia minum, siang dia minum, petang dia minum, malam dia minum. Maka ayat yang pertama kali turun adalah la taqrabus salata wa antum sukara. Jangan kamu sembahyang kalau kamu sedang mabuk. Maka siapa yang wajib sembahyang? Muslim, aqil, baligh. Yang pertama yang wajib sembahyang muslim, yang kedua aqil, ada akal, yang ketiga baligh, umurnya sampai. Umurnya sampai, akalnya tak sampai, tak wajib sembahyang. Tidak muslim, tak wajib sembahyang. Muslim, aqil, baligh. Lalu kemudian kalau sedang tak ada akal, tak wajib sembahyang. Maka ayat yang pertama kali turun adalah la taqrabus shalah, jangan sembahyang wa antum sukara, ketika kamu sedang mabuk. Awal-awal Islam tak ada ayat mengharamkan khamar, belum lagi. Hanya setakat kalau sedang mabuk, mabuk saja dulu, jangan sembahyang. Sebab kalau dia sedang mabuk sembahyang, nanti bacaannya rosak. La taqrabus shalah, jangan kamu sembahyang wa antum sukara, kalau kamu sedang mabuk, hatta ta'lamu ma taqulun, sampai kamu sadar apa yang kamu cakapkan. Ada orang mabuk, dia baca ayat wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud, wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud. Tak dapat dia simpang lakum dinukum waliyadin. Maka turun ayat hatta ta'lamu ma taqulun, jangan sembahyang kalau sedang mabuk. Kalau begitu mabuk boleh, silakan mabuk dulu. Tapi bila mabuk dah habis, barulah sembahyang. Lalu kemudian turun ayat yang kedua. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Kalau mereka bertanya kepada engkau tentang khamar dan judi, belum ada kata haram. Qul fihima ismun kabir. Dalam khamar dan judi itu dosanya besar. Wa manafi'u linnas, tapi ada manfaatnya. Judi ada manfaatnya, khamar pun ada manfaatnya. Musim sejuk menghangatkan badan, menguatkan badan, dapat duit, berniaga. Belum ada kata haram. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, mereka bertanya kepada engkau tentang khamar dan judi. Qul, katakan, fihima ismun kabir, dosanya besar, wa manafi'u linnas, tapi manfaatnya ada pada manusia. Wa ismuhuma akbar, tapi dosanya lebih besar. Kalau kamu jauhi, baik. Ketika yang ketiga barulah turun ayat haram. Innamal khamru khamar, wal maisir judi, wal ansab menyembelih binatang untuk berhala, wal azlam mengundi nasib, rijsun najis, min amali syaitan, perbuatan setan. Fajtanibu, jauhilah. Begitulah Islam ini. Dia datang tidak terus melarang orang sehingga orang terkejut dan menolak Islam. Dia datang pelan-pelan. Ya Rasulullah, boleh kami mabuk? Silakan mabuk. Tapi nanti kalau mabuknya dah hilang, sembahyang. Jangan mabuk sedang sembahyang, nanti sembahyang bacaannya salah. Boleh kami main judi dengan khamar? Silakan boleh, tapi dosanya besar. Nanti manfaatnya hilang,
dosanya lebih besar. Setelah iman kuat, barulah turun ayat yang amat sangat kuat, sangat tegas. Rijsun najis min amali syaitan, perbuatan syaitan, fajtanibu, jauhilah. Barulah turun hukumannya siapa yang minum khamar dicambuk, dihukum sebat sebanyak 40 kali. Pada masa Umar bin Khattab ditambah hukumannya menjadi 80 kali. Pada zaman Nabi 40 kali. Pakai alat cemeti, cambuk yang dipakai untuk memukul kuda. Kalau tidak ada, pelepah kurma. Kalau tempat kita tak ada pelepah kurma, pelepah kelapa, pelepah sawit pun boleh juga pakai. Rupa-rupanya ini dipakai oleh seorang doktor di Rusia, Moskow. Dia bukan orang Islam, dia tak Islam. Setelah dia guna macam-macam ubat, orang yang minum khamar tak boleh berhenti. Entah macam mana dia dapat satu pemikiran, gunakan cambuk cemeti yang dipakai untuk memukul kuda, dipukulkan pada orang yang kena penyakit tak boleh berhenti daripada gunakan khamar, dipukulkan beberapa kali, hilang. Nah, jadi kalau ada orang yang tak nak berhenti, cubalah pukulkan 40 kali. Kalau tak juga berhenti, 80 kali. Insya Allah, kalau penyakitnya berhenti. Kalau tidak berhenti, nyawanya berhenti sekali. Jadi memang Islam ni datang daripada Allah Ta'ala. Tapi kalau ada manusia yang berpikir, dia akan menemukan sendiri. Inilah contohnya orang Russian. Dia hanya berfikir, cuba ubat ini tak berhenti, cuba ini tak berhenti. Tapi ada satu terapi yang dia gunakan adalah dengan pukulan, rupa-rupanya boleh berhenti. Akal ini datang dari mana? Akal ini datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wahyu Al-Quran datang dari mana? Datang daripada Allah. Wahyu yang datang dari Allah, akal yang datang daripada Allah boleh bertemu kerana kuasa Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Lalu kemudian dalam hukum Islam, setelah orang bertaubat, sinar menuju pemulihan. Setelah dia sadar bahwa ini haram, ada hukumannya dalam Islam, lalu kemudian bertaubat. Syaratnya 3. Yang pertama, ma min muslimin yudhnibu dzamban, silap, khilaf, salah, berdosa, summa yatatahhar, kemudian dia mandi taubat, mandi masuk Islam, mandi selepas melahirkan anak, mandi wiladah, maaf cakap mandi junub, mandi hari Jumat, mandi sunat. Nah, jadi Islam ini banyak mengajarkan mandi menyambut bulan suci Ramadan, itu sebenarnya mandi taubat. Kalau tak boleh mandi, wudu. Sebab ada orang yang tak boleh mandi, sakit tulang, tak boleh mandi. Wudu tak boleh, tayamum. Kalau tayamum tak boleh, tangan dia tak boleh bergerak, ditayamumkan. Kita ambilkan tanah, kita tayamumkan dia. Kalau ditayamumkan pun tak boleh, disembahyangkan, berarti dia dah mati. Maka kalau kita pergi ke hospital, ada orang sakit, jangan bawakan apple, jangan bawakan limau, bawakan debu tanah. Bawakan debu, ajarkan dia tayamum. Pukulkan sekali, tepukkan ke tangan, hembuskan, sapu ke muka sekali. Tepukkan ke debu, tepukkan ke tangan, hembuskan. Kalau dia ada pakai cincin, lepaskan. Kalau dia ada pakai jam tangan, lepaskan supaya debunya sampai ke siku. Debunya 3, 1, 2, 3. Yang pertama ke bawah, kena semua sampai ke siku. Yang ke bagian dalam ni pula ke dalam. Yang bagian ibu jari ni ke sini juga. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sebab orang di hospital mungkin air jauh, mungkin dia tak boleh sembahyang, mungkin dia tak boleh kena air, mungkin dia ada macam-macam ubat semua.
Kalau tak boleh sampai ke siku, pakai mazhab Syafi'i, sampai pakai mazhab Maliki. Yang sampai ke siku ni Syafi'i. Kalau Maliki sampai ke alal wasri, gelang tangan saja. 1, 2, cukup. Muka sekali, tangan sekali, dah cukup. Tidak pakai kumur-kumur. Jangan pula masuk kumur. Lepas tu mana arah kiblat? Sembahyang. Tak boleh tegak, duduk. Usolli fardhu zuhri 4 raka'atin makmuman. Kalau tak makmuman, tak imam, lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Tak boleh duduk. Maka dia berbaring menghadap ke kiblat. Kepala dia ke utara, kaki dia ke selatan, menghadap ke arah kiblat, miring. Tak boleh miring, dia terlentang. Kalau dia terlentang pakai isyarat mata, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Tak juga boleh kita sembayangkan sekali lagi. Nanti memang sudah mati. La kafarata laha illa dzalik. Tidak ada yang boleh menggantikan sembayang. Sembayang tak bisa digantikan dengan istighfar. Sembayang tak boleh digantikan dengan haji dan umrah. Sembayang tak boleh digantikan dengan sedekah. La kafarata illa dzalik. Sembayang hanya boleh ditebus dengan sembahyang. As-salatu imaduddin. Sembahyang adalah tiang daripada agama Islam. Yang pertama, mandi taubat. Ma min muslimin yudhnibu dzamban, silap salah, berhenti, mandi taubat. Selepas itu sembahyang solat sunat taubat. Selepas itu istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jangan hitung kira dengan tangan, sebab tangan ni paling banyak 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, 20, 40. Lepas tu kita pun lupa. Maka gunakan tasbih. Tengok, sebanyak-banyak tasbih. Sekarang orang banyak beli tasbih, pergi umrah, beli tasbih kayu, tasbih batu, tasbih plastik, tasbih digital, tasbih. Balik ke kampung yang bertasbih kereta, gantung ke kereta. Kereta masuk surga, yang punya kereta masuk neraka. Jadi kalau memang betul kita bertobat, kita cabut dia. Balik dari masjid, surau, kita kata kereta, engkau sudah lama betul bertasbih. Sekarang ni kita bergantilah, sayalah yang beristighfar. 3 balasan Allah untuk orang yang beristighfar. Man lazimal istighfar, siapa yang melazimkan istighfar, istiqamah, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Kesempitan hidupnya dibagi Allah kelapangan. Wa min kulli hammin faraja. Kesusahan hatinya diberikan Allah kebahagiaan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Diberi Allah rezeki dari jalan yang tak disangka-sangka. Makanya ada orang amalannya tak ada amalan lain. Di amalan hanya istighfar saja. Saya pernah berjumpa dengan orang amalannya istighfar saja. Astagfirullah, astagfirullah. Apa kabar Tuhan? Astagfirullah. Sehat? Astagfirullah. Lama-lama kita pun apalah nak cakap ini, takut istighfar terus. Datanglah orang menjumpai ulama besar. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri namanya. Yang berjumpa dengan Nabi namanya sahabat. Yang berjumpa dengan sahabat namanya tabi'in. Yang berjumpa dengan tabi'in namanya tabi'in. Hasan Basri ini tabi'in, sebab dia berjumpa dengan sahabat. Wahai Imam Hasan Al-Basri, ya, bagaimana supaya Allah mengampunkan dosa saya? Istighfar. Bagaimana supaya Allah bagi saya rezeki? Istighfar. Bagaimana supaya Allah turunkan hujan? Istighfar. Bagaimana supaya Allah bagi saya anak? Istighfar. Ya, kata yang bertanya ini, tak ada ke amal lain? Istighfar. Rupanya itu diambil dari ayat Al-Quran. 6 balasan untuk orang beristighfar.
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Bukan dia mengada-ngada, memanglah 6 balasan untuk orang yang istighfar. Apa yang 6 itu? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah mengampunkan dosa. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Allah turunkan hujan. Wa yumdidukum bi amwalin. Allah berikan harta. Habis waktu. Wa banin. Allah berikan anak. Wa yaj'al lakum jannatin. Allah berikan kebun-kebun yang cantik. Wa yaj'al lakum anhara. Allah berikan air sungai yang mengalir surga. Jadi amalan utama adalah istighfar. Kalau beristighfar pelan-pelan, macam istighfar imam kita tadi. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi. Sekarang saya tengok banyak orang beristighfar nak kejar banyak sehingga bunyinya tak jelas lagi. Allah. Macam sarapan goreng pisang panas. Istighfar ini syaratnya 3. Yang pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, dinyatakan dengan lidah. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan, tekad yang kuat untuk tidak kembali kepada dosa-dosa masa lalu. 3 ni mesti ada, barulah disebut dia dengan taubat nasuha. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, tubu ilallah, bertaubatlah kepada Allah. Taubatan nasuha, taubat nasuha. Apa makna nasuha? Nasuha itu begini. Saya pergi ke hutan. Sampai di hutan ada pokok kayu tualang. Kami berempat memeluk pokok kayu ini. Saya, kawan saya berempat. Batang kayu besar. Di atas kayu tualang ini ada sarang lebah. Macam mana mereka boleh naik ke atas? Dia ambil panah pakai batu. Batu ni dibagi tali pancing. Naik batu ni ke atas, turun ke bawah, talinya ditarik. Saya tanya, berapa meter tali ni tuan? 100 meter Ustaz. Naik 50, turun 50. Maknanya pokok kayu ni tingginya 50 meter. Lalu kemudian tukang panjat tadi pun ditarik ke atas. Naik dia ke atas, dia ambil parang panjang, dia tebaskan ke sarang lebah. Sarang lebah pun jatuh ke bawah. Kami tapis pakai kain tipis. Ditapis pakai kain tipis, keluarlah madu yang original, yang asli, ditampung. Itu proses itu bahasa Arabnya namanya nasuha. Itulah nasuha itu. Apa nasuha? Tertapislah semua yang kotor. Di atas ni ada anak lebah, ada induk lebah, ada lilin lebah, ada ranting kayu, ada daun busuk. Semuanya tertapis. Yang keluar dari kain tipis tadi adalah madu yang manis. Waktu saya minum madu tadi, macam mana rasanya Ustaz? Susah diceritakan dengan kata-kata. Manis. Begitulah nasuha. Nasuha maknanya menapis dosa zina, dosa mata, dosa khamar, dosa lisan, dosa cakap, ditapis. Selepas itu keluarlah madu yang manis. Itulah namanya nasuha. Siapalah di antara kita ni yang tak berdosa? Kalau saya berkata, saya Abdul Somad, tak ada silap, tak ada salah, tak ada dosa, maka saat itu saya sedang silap, salah dan berdosa. Sedangkan moyang kita Nabi Adam alaihissalam, Nabi dia, tetap juga dia silap. Maka doa yang paling tua adalah doa Nabi Adam.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. 7. Cuba kita tengok 7 kalimat Nabi Adam ni, tak ada satu pun dia bercakap ampunkan saya ya Allah, tak ada. Dia hanya mengatakan Rabbana, ya Tuhan kami, zalamna, kami sudah menzalimi diri kami, anfusana, jiwa kami, wa illam taghfir lana, kalau engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, kalau engkau tidak menyayangi kami, lanakunanna, pastilah kami minal khasirin, termasuk orang-orang yang rugi. Maka itulah doa yang paling tua. Doa yang paling tua di antara semua doa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Saya tidak belajar agama Ustaz Abdul Somad, saya tak boleh bahasa Arab, saya tak hafaz, dah tua susah menghafaz doa-doa. Doa tidak mesti bahasa Arab. Doa yang bahasa Arab itu hanya 4 saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. 4 itu saja yang bahasa Arab. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, selawat. Setelah itu berdoalah apa doa. Hentikan saya dari khamar, hentikan saya. Kalau berdoa suara kita kuat atau pelan? Udu'u rabbakum, memintalah kepada Allah, tadarruan, dengan rendahkan diri, wa khufyah, suaranya halus. Jadi kalau ada orang berdoa dia kuat, boleh, tak salah. Tapi kalau mengaku dosa salah, tengok dulu sekeliling kita. Kita khawatir, ya Allah, saya baru saja guna dadah, lupa ada polis di samping, dia tangkap terus. Maka kita doa kepada Allah SWT. Saya kalau doa, saya sedang macam malam tadi jaga, mandi, selepas mandi saya sembahyang sunat wudu, usolli sunnatal wudu. Selepas salat sunat wudu, salat sunat taubat, usolli sunnatat taubat. Selepas salat sunat taubat, usolli sunnatat tahajud. Selepas tahajud, usolli sunnatal hajat. Hajat-hajat supaya semua dakwah hari ini semuanya dimudahkan Allah Ta'ala. Esok last sekali hari Sabtu saya akan balik ke Riau, sihat wal afiat yang ada jamaah negeri tempat dakwah dan negeri yang akan tempat kembali keluarga ahli sihat. Minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, minta berdoa. Bolehkah berdoa kita sebutkan nama? Boleh, kerana Nabi ada berdoa menyebut nama. Allahumma a'izzal islama bi umarain. Ya Allah, kuatkan Islam ini dengan 2 Umar. Sebab masa itu ada 2 Umar. Yang satu Umar bin Khattab, yang satu Umar bin Hisham. Dialah orang yang kuat masa itu. Kata Nabi, kuatkan Islam ini dengan 2 Umar. Masuk Islam Umar bin Khattab. Umar bin Hisham tak masuk Islam. Siapa dia? Itulah dia Abu Jahal. Abu Jahal itu nama dia Umar bin Hisham. Jadi boleh kita sebut nama. Jadi kalau ada dulu mungkin silap, salah, berdosa, selepas itu taubat nasuha, dia ingin menikah, dia sebutkan nama perempuan yang ingin dia nikahi, boleh sebut nama. Boleh sebutkan. 3 ustaz, 3-3-nya sebutkan. Mana tahu satu. Diberikan Allah SWT. Sebab Nabi sebut 2. Allahumma a'izzal islama bi umarain. Umar bin Khattab dan Umar bin Hisham. Minta kepada Allah. Cuma kadang manusia ni banyak berdoa, dia memaksa Allah. Berdoa ni meminta, bukan memaksa. Ni banyak manusia ni maksa. Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jadikan dia jodoh saya. Kalau dia dah ada jodoh, matikan jodohnya. Ini bukan orang berdoa. Kita ni berdoa ni meminta kepada Allah SWT, merayu Allah Ta'ala. Makanya sebelum berdoa tu pakai Asmaul Husna dulu. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Qudus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar. Walillahil Asmaul Husna. Allah punya nama yang baik-baik. Fad'uhu biha. Mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bolehkah kita berdoa detail sampai kecil-kecil? Sila.
Kadang hati kita lapang. Ya Allah, saya akan pergi ke Brunei Darussalam. Nanti saya akan ada program di Hotel Rizkun. Nanti saya ada program di Masjid. Tak ada pula nama masjid. Ar-Rahim, Kampung Bukit Panggal, Tutong. Nanti saya akan ada tazkirah bersama jamaah. Nanti saya sihatkan semua jamaah, bukakan pintu hati jamaah. Yang akan saya sampaikan ini ayat Allah. Kadang manusia sekarang ni banyak berdoa, dia dah malas berdoa, tak sebutkan lagi. Ya Allah, tak perlu rasanya ku sebutkan apa yang ku minta, karena Engkau sudah tahu apa yang aku mahu. Memanglah Allah Maha tahu. Kita berdoa ni bukan kita nak bagi tahu Allah. Allah tahu. Kita nak kuatkan diri kita, bukan Allah. Allah Maha tahu. Wa na'lamu ma tuwasbisuhi nafsuh. Apa yang berbisik-bisik dalam hati pun Allah Maha tahu. Kita nak kuatkan diri kita. Jadikan anak saya anak yang soleh, namanya si Fulan. Saya tawaf 7 kali putaran. 7 kali. Putaran yang pertama untuk ayah, untuk emak, untuk atuk, untuk nenek, untuk moyang, untuk guru-guru. Putaran yang kedua untuk istri, sehatkan dia, kuatkan dia, jadikan dia istiqomah untuk istri. Putaran yang ketiga untuk anak. Anak pertama, anak kedua, anak ketiga. Anak saya 12, Ustaz. Semua anak-anak. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah, Rabbana hab lana. Untuk adik-adik, untuk keluarga, untuk jamaah, semua jamaah didoakan supaya istiqamah. Ini minta kepada Allah. Ad-doa silahul mu'min. Tapi tak cukup hanya setakat sembahyang, istighfar, doa. Perlu kawan-kawan sahabat yang baik-baik. Alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah, jangan bersendirian. Man syadza syadza finnar. Siapa yang bersendirian, dia besar kemungkinan akan masuk ke dalam neraka. Karena kita ini kuat kalau kita berkawan-kawan. Nabi Muhammad SAW tidak bersendirian. Ada orang tua, Abu Bakar Siddiq. Ada muda belia yang banyak harta, Utsman bin Affan. Ada muda belia yang otaknya smart, Sayyidina Ali. Ada muda belia yang tenaganya kuat, Umar bin Khattab. Ada muda belia panglima perang, Muaz bin Jabal, Khalid bin Walid, Abdullah bin Amr bin As. Ada orang yang banyak harta, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Rabi. Ada perempuan yang memberikan hartanya, nyawanya, Khadijah. Ada perempuan yang muda, cerdas, pikirannya banyak, hafalannya, Aisyah. Ada perempuan yang membawakan makanan naik ke atas Jabal Thur, Asma. Jadi cuba kita ukur kawan-kawan kita ni. Kawan saya ni orang tua, bijaksana, lemah lembut, Abu Bakar. Kawan saya ni muda, hartanya banyak, Utsman. Kawan saya ni pula orangnya baik, tenaganya kuat, Umar. Kawan saya ni tak baik, tak berharta, Abu Lahab. Jadi semua orang yang ada di keliling kita ini, mereka ni menolong kita. Mathalul mu'minin kamathalil asjar. Orang beriman macam pokok kayu. Pokok kayu kalau sebatang, angin kencang, dia patah. Tapi kalau pokok kayu beramai-ramai, datang angin dari sini, dia ditolong oleh yang ini. Datang angin dari sini, tolong. Saya datang ke Brunei Darussalam ini, tak boleh sendiri. Siapa yang uruskan? Bila sampai di immigration, tanya, mana surat jemputan? Kata saya, tak ada surat jemputan. Ada yang ambil saya di sana, mesti ada. Kemudian ada satu puan immigration. Saya selalulah tonton video Ustaz. Ada video Ustaz cakap tak kenal immigration kan? Saya kenal dengan Ustaz. Rupanya dia tonton juga. Apa maknanya? Kita tidak boleh bersendirian.
Makanya tangan ini adalah simbol berjamaah. Ada yang tinggi, ada yang sedang, ada yang besar, ada yang kecil. Kenapa Allah buat ada yang tinggi, ada yang sedang, ada yang besar, ada yang kecil? Supaya dia boleh bekerja bersama-sama. Macam mana kalau jari ini sama semua? Tak boleh. Jangan remehkan ini, walaupun dia kecil. Sebab kalau dia tak ada, macam mana nak membersihkan hidung? Takkan dengan ini besar betul lubangnya. Allah Ta'ala memang sudah bagikan ini semua. Wa qasamna ba'dakum fawqa ba'din darajat. Sudah kami bagikan, ada yang tinggi, ada yang rendah. Siapa yang paling mulia di antara kita? Orang yang pernah buat dosa dan dia merasa dirinya rendah, hina, tak ada apa-apa, dengan orang yang banyak amal ibadah, tahajud, zikir, haji, umrah, baca Quran, infak, zakat, wakaf, sedekah. Siapa yang paling mulia? Orang yang merasa berdosa jauh lebih mulia daripada orang merasa penghuni surga. Maka saya selalu merasa berdosa. Di antara kita semua ni, siapa yang paling banyak dosanya? Man kathura kalamuhu kathura saktu. Siapa yang paling banyak cakapnya, dialah yang paling banyak dosanya. Dan saya lah yang paling banyak bercakap. Tadi pukul 6 kurang suku saya bercakap. Sekarang sudah pukul 6:30. Dan tadi sudah ada suara. Suara itu menunjukkan waktu dah habis. Maka saya cuma ingin sampaikan bahawa tidak ada manusia yang tidak pernah berdosa. Selepas itu kita pun membersihkan diri. Illa man taba, orang yang bertaubat. Wa amana, beriman dengan baik. Wa amila amalan salihah. Kalau dia bertaubat, beriman dengan baik, beramal soleh, yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Semua dosa-dosa dia dulu digantikan Allah dengan hasanat, bukan dihapuskan Allah. Ustaz Somad, saya minum khamar, saya guna dadah, saya berzina, saya mencuri. Apakah Allah mengampunkan dosa saya? Allah bukan mengampunkan, diganti Allah dengan hasanat. Semoga semua dosa-dosa kita dulu diganti Allah dengan hasanat. Ada seorang Bani Israel sudah membunuh 99 orang. Dia bawa pisau. Dia datang kepada pendeta Yahudi. Wahai pendeta Yahudi, ya, saya sudah bunuh 99 orang. Apakah Tuhan mengampuni dosa saya? Kata pendeta Yahudi, dosa kamu tidak diampunkan Tuhan. Dia ambil pisau. Kalau begitu kamu yang ke-100. Dia bunuh sekali, mati. Dalam Islam, at-taibu minadz-dzambi kama la dzambala. Orang yang bertaubat bersih macam orang yang tak ada dosa sama sekali. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang tak ada dosa sama sekali. Tapi 5 rahasia Allah. Allah rahasiakan tak ada yang tahu siapa dapat Lailatul Qadar. Allah rahasiakan tak ada yang tahu siapa dapat doa makbul 1 titik hari Jumat. Allah rahasiakan tak ada yang tahu siapa dapat solat wusta. Allah rahasiakan tak ada yang tahu siapa dapat haji mabrur. Allah rahasiakan tak ada yang tahu siapa dapat taubat nasuh. Kenapa Allah rahasiakan? Kerana Allah ingin kita tetap selalu berharap. Tapi tanda-tandanya ada. Apa tandanya dapat Lailatul Qadar? Apa tandanya dapat haji mabrur? Apa tandanya dapat doa mustajab hari Jumat? Apa tanda dapat solat wusta? Apa tanda dapat taubat nasuha? Tandanya ada perubahan. Ada berubah. Alhamdulillah Ustaz Somad, dulu laki suami saya tak sembahyang. Selepas mendengar tazkirah Ustaz, memang dia dah berubah sekarang. Dia sembahyang. Sembahyang apa puan? Sembahyang Jumat. Belum berubah. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Dulu suami saya ini orangnya mau ngamuk, pemberang, marah. Sekarang alhamdulillah dia dah diam. Dia taubat, dia stroke. Mudah-mudahan yang sakit-sakit disihatkan Allah Ta'ala. Amin. Dulu dia ni bakhil, pelit, kikir.
Tapi sekarang Masya Allah Ustaz, dulu dia kalau ada box, ada sedekah RM1, sekarang RM1,50. Jadilah ada yang berubah dalam diri. Jadi kalau ada perubahan dalam diri kita dengan mengaji, mendengar tazkirah, maka kita jaga ini sinar. Sinar itu apa? Cahaya. Tadi saya masa sampai ke masjid ni, saya tengok gelap semua. Saya pun tak tahu sedang di mana ni, gelap. Tapi bila dah datang sinar cahaya, barulah nampak. Rupanya di luar sana cantik hijau. Kereta-kereta jamaah pun dah mula balik rupanya. Sebab Ustaz terlampau lama bagi tazkirah. Dengan ada cahaya itu, maka kita minta cahaya. Kita minta cahaya dalam sembahyang tahajud. Berapa cahaya? Allahumma ja'al fi qalbi nura, hati bercahaya. Wa fi sam'i nura, telinga bercahaya. Wa fi basari nura, mata bercahaya. Mata bercahaya? Ultraman kah? Makna mata bercahaya boleh menengok mana hak, mana batil, mana betul, mana salah, mana bengkok, mana lurus, mana putih, mana hitam. Allahumma ja'al fi qalbi nura, fi sam'i nura, fi basari nura, wa an yamini nura, wa an yasari nura, min amami nura, khalfi nura, wa fawqi nura, wa tahti nura. Berikan kami cahaya. Man qara'a surat Al-Kahfi, siapa yang baca surat Al-Kahfi hari Jumat, pagi Jumat, petang Jumat, sore Jumat, malam Jumat, ja'alallahu lahu nuran, Allah berikan dia cahaya. Ma bainal jumu'ataini, sampai Jumat yang akan datang. Berzikir dia, afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah berikan dia cahaya. Cahaya. Rumah yang sembahyang tahajud bercahaya. Malaikat memandang dari atas menengok. Oh, ada cahaya. Rupanya ada yang tahajud. Esok malam malaikat menengok lagi. Ada cahaya. Rupanya dia tahajud. Esok malam cahaya makin terang. Rupanya istri dia, anak dia ikut. Tiba-tiba gelap, tak ada. Kenapa tak ada? Rupanya mereka terlambat tidur. Hingga subuh tak ada cahaya. Kenapa tak ada cahaya lagi? Rupanya dah mati, meninggal dunia. Tapi esok malam nampak ada cahaya kecil. Rupanya anaknya ingat ayah saya dulu bila tahajud di sini, dia bentang sajadah, lalu kemudian dia pun tahajud pula di tempat itu. Cahaya itu bersambung lagi. Begitulah malaikat mengenali rumah-rumah orang beriman. Macam mana malaikat tahu ini umat Nabi Muhammad, ini bukan umat Nabi Muhammad? Bercahaya. Apanya bercahaya? Ghurril muhajjalin, bekas wudu. Muka bercahaya, tangan bercahaya, kepala bercahaya, telinga bercahaya, kaki bercahaya. Itu hanya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau kamu ingin cahaya kamu lebih lama, maka lama-lamalah wudu. Kalau wudu batal, tajdidul wudu, berwudu lagi. Begitu cahaya sinar menuju pemulihan. Kalau sudah pulih, kalau sudah sehat, jaga. Sampai bila kita jaga? Sampai akhirnya malaikat maut datang mencabut nyawa dan kita semua mati. Kalimah yang terakhir keluar dari lisan adalah la ilaha. Siapa yang membisikkan ke telinga? Anak. Anak tak ada, istri. Kalau puan punya suami payah bangkit sembahyang subuh, jangan dihamuk, jangan dimarah, jangan dipukul. Macam mana cara? Cakapkanlah dengan lembut ke telinga dia. La ilaha illallah. Insya Allah dia akan jaga. Kalau belum pernah cuba, cuba esok malam. Bisikan yang paling kita ingin dengar nanti. Kalau suami baik, suami ridha, suami taat, insya Allah istri pun membisikkan dengan lembut la ilaha
Allah dengan urayan lelehan air mata. Tapi kalau suami jahat, minum khamar, memukul, sampai masanya kita akan tua, sampai masanya kita akan sakit, sampai masanya kita sakarat. Istri tak membisikkan la ilaha illallah, dia tanya, mana surat tanah? Tapi istri yang macam ni tak ada di Brunei Darussalam. Ini ada di kampung saya. Agak-agaknya itulah yang boleh saya sampaikan subuh ini. Sinaran menuju pemulihan. Kalau sudah dapat sinar cahaya dari Allah, jaga supaya dia tetap hidup dengan ibadah, dengan zikir, dengan sembahyang, dengan sedekah, dengan berkawan-kawan, dengan istiqamah, sampai akhirnya kita mati dalam husnul khatimah. Dan nanti kita akan berjumpa lagi di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada hadhihi niat, untuk niat yang baik-baik ini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah itu artinya pembuka. Rezeki yang tertutup dibuka dengan Al-Fatihah. Fikiran yang terkunci dibuka dengan Al-Fatihah. Hati yang terkunci Al-Fatihah. Satu doa, satu Al-Fatihah. Bukakan pintu hati suami saya, Al-Fatihah. Bukakan. Ustaz Samad, sudah saya doakan, kenapa pintu hatinya tak terbuka? Terus puan doa apa lagi? Bukakan pintu liang lahatnya, Al-Fatihah. Jangan. Tak boleh doa tak baik. Kita hanya disuruh doa yang baik-baik saja. Jangan doa yang tak baik.